Halo teman-teman, selamat pagi. Ketemu lagi di channel mainan anak-anak. Hari ini kakak akan mengajak teman-teman untuk mencari mainan di dekat aliran sungai ini, teman-teman. Wow, keren ya teman-teman. Airnya sangat jernih, teman-teman. Wow, keren. Wow, lanjut mencari mainan, teman-teman. Langsung aja gaskeun. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, lihat teman-teman, itu ada berwarna coklat-coklat. Apa itu teman-teman? Sepertinya mainan. Wow, iya betul teman-teman, ini ada mainan tapi sangat kotor sekali teman-teman. Aduh, nanti kita cuci bareng-bareng teman-teman. Wah, ini mainan ikan juga kotor teman-teman. Wah, ini juga kotor sama teman-teman. Kita dapat 3 hari ini teman-teman. Lanjut mencari teman-teman. Wow, itu ada berwarna coklat lagi teman-teman. Wow, ada mainan-mainan kotor lagi teman-teman. Keren, ada 2. Wow, ada 2 mainan teman-teman. Lanjut mencari teman-teman. Hati-hati teman-teman, tergelincir. Wow, ini ada 2 mainan teman-teman. Keren, ada mobilan lagi teman-teman. Mainan mobilan lagi. Alhamdulillah dapat banyak teman-teman. Wow, lumayan teman-teman, lihat. Wow, oh hati-hati teman-teman. Lanjut mencari mainan lagi teman-teman. Wow, itu ada mainan lagi teman-teman, lihat. Wow, ada 3. Oh iya, ada 3 mainannya teman-teman. Wow, tapi sangat kotor sekali teman-teman. Ini mainan hewan-hewanan semua teman-teman. Wow, kita cuci bersama-sama teman-teman. Wah, sudah dapat banyak, lumayan teman-teman. Kita langsung cuci aja di sini teman-teman. Nah, airnya sangat jernih bukan? Wow, kita cuci bareng-bareng teman-teman. Mainannya kita taruh di sini. Taruh di sini mainannya. Terus kita cuci dulu baskomnya. Cuci bersih, cuci bersih, cuci mainannya sampai bersih. Lupa ini baskomnya ya teman-teman. Cuci baskomnya sampai bersih. Kita taruh di sini baskomnya. Nah, kita mencuci teman-teman. Wow, ini mainan apa ya teman-teman? Wow, mobil Salender berwarna hijau. Wow, dan hitam teman-teman. Keren, mantap. Cuci lagi teman-teman. Cuci bersih, cuci mainannya sampai bersih. Wow, ada mobil bulldozer berwarna biru. Keren. Dan ini si amang-amangnya berwarna orange. Dan ini safety-nya berwarna hitam ya teman-teman. Keren. Lanjut mencuci lagi teman-teman. Cuci bersih, cuci mainannya sampai bersih. Wow, badak berjuara 1, pemakan tumbuhan herbivora berwarna hitam. Wow, lanjut mencuci lagi. Cuci bersih, cuci mainannya sampai bersih. Wow, keren. Mobil forklift berwarna merah. Dan ini safety-nya berwarna hitam. Lanjut mencuci lagi teman-teman. Cuci bersih, cuci mainannya sampai bersih. Wow, keren. Ada hewan rusa pemakan tumbuhan juga teman-teman. Ini herbivora berwarna orange, totol hitam teman-teman. Lanjut mencuci teman-teman. Cuci bersih, cuci mainannya sampai bersih. Wow, ada hewan jerapah. Ini juga sama herbivora teman-teman. Dia pemakan tumbuhan juga.
berwarna kuning dan totol-totol hitam teman-teman. Wow, lanjut mencuci teman-teman. Wow, kita dapat mainan buaya teman-teman. Dia pemakan daging teman-teman. Namanya karnivora. Ini buaya teman-teman, berwarna hitam. Wow, lanjut mencari teman-teman. Mencari mencuci teman-teman. Wow, mainan hewan berwarna putih. Ikan, mainan hewan ikan ini teman-teman, maaf. Lanjut mencuci teman-teman. Cuci bersih, cuci bersih, cuci mainannya sampai bersih. Wow, ada mobil bulldozer berwarna kuning, keren. Lihat teman-teman. Lanjut mencuci lagi teman-teman. Satu lagi nih yang terakhir. Cuci terakhir, cuci terakhir, cuci mainan yang terakhir. Wow, mainan gigitan bayi rasa jeruk, berwarna kuning teman-teman. Dan ini gagangnya berwarna hijau ya. Wow, lihat teman-teman, alhamdulillah hari ini kita lumayan dapat banyak mainan teman-teman. Ya walaupun tak sebanyak hari kemarin teman-teman, tapi lumayan lah. Alhamdulillah, kita hitung sama-sama teman-teman. Di sini ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dan ini yang terakhir 10. Keren, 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 keren. Alhamdulillah dapat banyak mainan. Terima kasih teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe-nya ya teman-teman ya. Semoga kita selalu diberikan kesehatan. Amin. Selamat tinggal teman-teman. Bye bye. Assalamualaikum.